La dépression ne prévient pas. Elle s'approche en silence, elle s'installe, et peu à peu, elle vole ta paix, ta force, ta joie. Peut-être que tu souris devant les autres, mais à l'intérieur, tu es épuisé. Peut-être que personne ne voit ce que tu ressens vraiment. Mais aujourd'hui, écoute bien. La dépression veut t'atteindre, mais Dieu peut te protéger. Aujourd'hui, beaucoup de personnes continuent à vivre, mais sans joie, sans force, sans envie. Elles sourient, mais à l'intérieur, quelque chose s'est éteint. Si tu te reconnais dans ces mots, écoute bien, parce qu'il existe encore une espérance pour toi. Il existe une prière, écrite dans un moment de profonde tristesse. Un cri sincère d'une âme fatiguée. Le psaume 42. Parfois, la tristesse devient si lourde qu'elle commence à envahir tout ton cœur, comme une ombre silencieuse. La dépression. Mais aujourd'hui, tu dois savoir une chose. Tu n'es pas sans protection. Ouvre ton cœur et prions ensemble maintenant. Seigneur, aujourd'hui, je viens à toi avec un cœur lourd, comme une âme qui a soif, soif de paix, soif de repos, soif de toi. Parfois, je ne comprends pas ce que je ressens. Je me sens vide, fatigué, sans force, comme si quelque chose en moi s'était éteint. Mais ta parole dit « Pourquoi t'as-tu, mon âme, et gémis-tu au-dedans de moi ?» Alors, aujourd'hui, même sans comprendre, je décide de me tourner vers toi. Seigneur, protège mon cœur, protège mes pensées, protège mon esprit. Quand la tristesse devient trop lourde, quand l'obscurité essaie de m'envahir, sois ma lumière. Quand je n'ai plus la force d'avancer, sois ma force. Quand je me sens seul, rappelle-moi que tu es là. Seigneur, tu vois les larmes que personne ne voit. Tu connais les pensées que je n'arrive pas à dire. Tu sais quand mon âme est fatiguée. Alors, aujourd'hui, je ne veux pas rester dans cet état. Même si je ne ressens rien, même si c'est difficile, je choisis d'espérer en toi. Parce que ta parole dit « Espère en Dieu, car je le louerai encore. » Alors oui, Seigneur, je vais te louer encore, même dans le silence. Je vais te faire confiance, même dans l'obscurité. Je vais continuer, même sans force, parce que tu es avec moi. Seigneur, remplis ce vide en moi. Apaise mon cœur. Restaure ma paix. Et garde-moi dans tes bras. Seigneur, tu vois cette personne. Pas seulement de loin, tu la vois de l'intérieur. Tu vois ce vide qu'elle porte depuis trop longtemps. Cette lourdeur qui s'est installée sans demander la permission. Cette voix intérieure qui répète « Tu ne vas pas t'en sortir. Tu es seul. Dieu ne répond pas. » Mais aujourd'hui, cette voix est réduite au silence, car ta parole est plus forte que tout mensonge. Pas demain, pas quand les circonstances changent, maintenant, ici, dans cette douleur. Alors je déclare, au nom de Jésus-Christ, que tout esprit de dépression qui a envahi cette âme soit brisé maintenant. Pas progressivement, maintenant. Que toute pensée de désespoir, toute envie d'abandonner, toute conviction que la vie n'a plus de sens, soit arrachée à la racine par la puissance du sang de l'agneau. Seigneur, là où la dépression a éteint la lumière, que ton Esprit Saint rallume la flamme. Là où l'ennemi a semé le vide, que ta présence remplisse chaque espace. Là où les larmes coulent sans raison, que ta paix, qui dépasse tout entendement,
viennent comme une rivière dans cette âme assoiffée. Car le psaume 42 le déclare. Toutes tes vagues et tous tes flots ont passé sur moi. L'ennemi a envoyé ces vagues. Il a envoyé la confusion, la fatigue, le découragement. Mais ces vagues ne peuvent pas noyer celui que Dieu tient dans sa main. Je prophétise maintenant sur la vie de celui ou celle qui prie avec moi. La dépression ne gagnera pas. Le silence de ton âme va être brisé par la louange. La lourdeur que tu portais va tomber aujourd'hui. Les matins qui semblaient impossibles vont redevenir porteurs d'espérance. Seigneur, restaure le désir de vivre. Restaure la joie qui avait disparu. Restaure la capacité d'aimer, de rire, de croire encore. Que ton amour, plus profond que toute dépression, descende maintenant comme une pluie sur une terre sèche. Abreuve cette âme, relève ce cœur brisé et rappelle à cet esprit épuisé, tu n'es pas oublié, tu n'es pas abandonné, tu n'es pas seul. Car même dans la vallée la plus sombre, même quand tu ne le sens pas, Dieu est là. Il a toujours été là et il ne partira jamais. Au nom de Jésus-Christ, je déclare que cette prière a été entendue, que la guérison commence maintenant, que la liberté commence aujourd'hui. Amen. Mes chers amis, le psaume 42 est le cri d'une âme qui souffre. Ce n'est pas un psaume de victoire immédiate, c'est un psaume de quelqu'un qui lutte, mais qui refuse d'abandonner. David était épuisé, brisé. Il ne sentait plus la présence de Dieu. Et pourtant, il continuait à espérer. Si tu traverses une période sombre aujourd'hui, ce psaume a été écrit pour toi. Écris Amen dans les commentaires si tu crois que Dieu peut encore tout changer. Et si cette vidéo a touché ton cœur, abonne-toi et laisse un pouce en l'air. Tu nous aides à apporter cette prière à encore plus de personnes qui en ont besoin. Voici le psaume 42. Comme le cerf soupire après les courants d'eau, ainsi mon âme soupire après toi, ô Dieu. Mon âme a soif de Dieu, du Dieu vivant. Quand pourrais-je venir et paraître devant ta face? Mes larmes ont été ma nourriture, jour et nuit, pendant qu'on me dit sans cesse, où est ton Dieu? Un abîme appelle un abîme. Toutes tes vagues et tous tes flots ont passé sur moi. Pourquoi te courbes-tu, ô mon âme, et gémis-tu au-dedans de moi? Espère en Dieu, car je le louerai encore. Il est mon salut et mon Dieu. Quand nous proclamons le psaume 42, nous déclarons que Dieu entend le cri de notre âme, même dans la dépression, même dans le silence, même quand les larmes coulent sans que personne ne comprenne. Il est là, il a toujours été là, et sa présence est plus puissante que toute douleur. Que la paix et la lumière du Seigneur t'accompagnent aujourd'hui et pour toujours. Va avec foi et sache que ton âme n'est pas abandonnée. Elle est entre les mains du Dieu qui relève les brisés de cœur. Merci d'avoir pris ce temps avec nous. À très bientôt pour un nouveau moment avec Dieu.